Bankada Fretilin lamenta ho Ministra Saúde ne'ebé hasai liafuan uza antena ba deputadu sira bainhira diskusaun Orsamentu Jerál Estadu 2025 iha Parlamentu Nasionál. Deputadu sira husi bankada Fretilin konsidera Ministra Saúde Elia Amaral la merese hasai liafuan ida-ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál. Hanesan fiskalizadór tenke ko'alia buat ne'ebé loos no realidade iha sira-nia fiskalizasaun iha terrenu. Tuir fila fali mak kuandu ita harii ba iha ekipamentu ou infraestrutura, ita mós presiza prepara rekursus umanus. Saida Ministériu prepara iha ona ba rekursus umanus, ita-boot sira hatene. Ministériu Saúde haruka ona ba iha koordenasaun ho MPI, ba iha fundu infraestrutura, ba iha, deskulpa, ba iha FDCH. Haruka ona espesialidade, ha'u hanoin se ita-boot sira akompaña 18, mais do que 20 iha tinan kotuk, iha tinan ida-ne'e 18, ne'e signifika ita atu bele haree ba iha situasaun ne'e, ita bele komporta i kompleta fila fali ba iha atendimentu ne'ebé mak iha. Ne'ebé ha'u hanoin ita-boot sira iha ne'e, ita hotu iha ne'e, labele fó sala ba malu, maibé ita hotu atu hadi'a ba iha parte saúde nian. Saúde presiza ita-boot sira-nia tulun. Maibé ita-boot, ita mós tenke ser rekoñese katak ida ne'ebé mak momentu la iha, ita dehan la iha. Ne'e ita haree tuir númeru. La'ós ita mai naran halo buat lian antena rádiu lian arbiru lae. Maibé tuir númeru ne'ebé mak iha. Tuir fila fali mai. Nia liafuan ne'e la merese atu tau iha plenária magna casa ne'e. Tanba ita-boot mai hanesan ezekutivu la merese mai tanba ami ko'alia lian ne'ebé lian laek nian. Ne'ebé ita-boot keta halo an kesi ikun hodi ko'alia deputadu sira Parlamentu ne'e dehan katak ko'alia arbiru iha antena. Ita-boot tenke tau ita-boot nia ulun halo di'ak katak ita-boot nia liafuan sira ohin ko'alia dehan kontribuisaun husi deputadu hotu-hotu ne'e sala. Ida-ne'e mak ha'u hakarak avizu ba ita-boot. Obrigada. Ha'u mós la konkorda señora Ministra Saúde ko'alia kona-ba antena. Se nia dehan antena, nusá señór Primeiru-Ministru kuandu mai tinan kotuk mós promete hanesan ne'e, tinan ne'e mós promete nafatin dehan bolu ministru sira mai halo debate fulan tolu-tolu. Mas señora Ministra nunka mai. Ne'e primeiru. Segundu, señora Ministra ohin dehan hakfodak kona-ba ohin ha'u ko'alia ne'e. Ne'e ami barak mak hetan prova. Ami mós lori pasiente povu baibain sira ba konsulta, ha'u iha prova iha ha'u-nia telefone ne'e, 39 dólares ba DMC, ita-boot hakfodak dehan ha'u relata. Ha'u lakohi relata tanba saida? Primeiru, ha'u lakohi atu prejudika pasiente ne'e. Segundu, ha'u lakohi fó sala ba pesoál saúde ne'ebá. Hanesan deputada Norima dehan loos. Pesoál saúde sira Hospital Nasionál Guido Valadares ne'e servisu ida ke di'ak tebetebes. Foin hadeer mak to'o mai hodi ko'alia ne'e. 6 milhões ita-boot aprova fó de'it ba kompañia adjudikasaun direta ne'e mak atu fura. Ne'e mak halo servisu la'o loos, ospitál la'o premate. Povu iha kraik halerik ne'e, ita-boot ba abandona de'it. Mai ne'e de'it servisu hamutuk, mas ita-boot nia resposta sira ba ami ne'e ignorante loos. Furak demais. Tanba ne'e mak ha'u dehan aprova 6 milhões ne'e fó de'it ba adjudikasaun ne'e, ida-ne'e mak ita-boot nia susesu. Obrigadu. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.